أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бусалба вежарий, укх Даькъастен чу бахача бусалба вежарашка аз я обращени. Со тахан е вай лаьтта дӀаденна яхаш, из хӀама дуккха роликашка, массадолча хӀамашка хьежав со. Эггара сона халагӀа долаш дола хӀама да тахан ЦӀечоша яь выступлени, ЦӀечоша, орстхой да тхо яхаш болча наха яь йолаш йола выступлени. Тхо ер тха мохк а ба, е шун гӀалгӀай гӀулакх долаш бац, оаха тхай мехка доал дергда яхаш выступлени яр цига яь. Сона чӀоагӀа новкъа деннад из къамаьл. Из политика англичанаша шоай хана хьа а йолаяь, хӀанз еврейша, кераста наха подхватить даь политика и власть ва яхаш. Тахан цар деш дола къамаьл: из мохк цига ба, тхона бе бац из миччахьа хилча а, йоах цар. Явно иштта хьаяхар да цар хьаяхар. Са хатта безам бар цу ЦӀечошка. Из къамаьл деш бар. Я не считаю, что берригаш ЦӀечой, орстхой из хӀама поддерживать деш ба аьнна. Са хатта безам бар царга. Укх республике даха а дахаш, хоадийча дӀаяргйоацаш йола гаргалонаш гӀалгӀашца дӀа-хьа а елаш дахаш, ассимилироваться а даь цхьа къам ма дий вай. Цхьа орстхо вац ший гӀалгӀай цӀи доаллалца ала йиш йолаш. Цхьа гӀалгӀа вац ший орстхой цӀи даллалца ала йиш йолаш. Са даь-ноанахой орстхой ба са. Даь-даь-ноанахой орстхой ба са. Наьна-даь-ноанахой орстхой ба са. ДӀахо дукха гаргалонаш йоахк. Тахан из вопрос чӀоагӀа бӀеха вопрос я, во вопрос я. Постоянно, особенно ЦӀечоша муссировать деш вопрос я из. Шо шо да, тхо тхо да яхаш. Эггара хьалха бусалба вежарий дар вай. Эггара хьалха бусалба вежарий. Дала йоах, бусалба наха юкъе юкъъелла йолаш вола саг са зӀанарах дӀахаьда саг ва. Йоах хьал, из хозаш цхьа саг вац. Из дӀахозаш цхьа саг вац. МалагӀа вола орстхо ва со гӀалгӀа вац аргдар ала йиш яр. МалагӀа вола гӀалгӀа ва ше орстхо вац аргдар. Ай, веками кровосмешение хинна, цхьа къам хьахинна дахаш нах ма дий вай. Неужели тахан укх республике аззал тийша болх хьахилча шоана гӀулакх хулаш да цунах? Оаш ма яхий, цу мохк оаха мара доал дергдац. Аз Даьлах дув буъ шоана, из мохк цига хьалча а баха, из нохчаш дӀакарабоде, цига хьалчадаьнна цу мехкара рубль мах болаш дола хӀама шуга Ӏочудайтаргдоацалга. Шо мо къонахий цхьаькха дац шо, хьалчадаьнна цу хьунагӀара, цу лаьтта тӀара цхьа хи а баьккха шо цу гӀалгӀай мехка ӀочудоагӀе, шо мо къонахий кхы цхьаькха дац шоана. Байтаргбац шуга Ӏа. Доал а дайтаргдац шуга. Ай, укх республике даха а дахаш, укх республике благами пользоваться а деш, цхьа къам да вай яхаш даха а дахаш, ма чӀоагӀа моастагӀал хиннад оаш тхоца лаьцар. Ай, малагӀа тӀехьале я оаш шоай тӀехьен ютар? МалагӀа хӀама да оаш шоай тӀехьен ютар? Ай, цхьа къам деций вай? Цхьацца гаргалонаш йолаш, вӀаший къаста йиш йоацаш цхьа нах ма дий вай? Даьла цаӀ веш, элча бакъвеш бусалба нах ма дий вай? Даьлах духьа шо оаш леладеш дар леладе. ВаллахӀи, биллахӀи, тиллахӀи, цхьан гӀалгӀачо ер орстхо ва, ер вай вац оалаш ма хезадац сона, сий дунен тӀа хьакхалча ден. Хьал? 30 лет, 35 лет е перестройка йолаеннача ден хьа из политика юкъе еллай, бӀеха политика я. Даьла моастагӀашца дийцача, из къамаьл дувца йиш йолаш дац. Хьал? Сона дуккха нах ЦӀечоша из сога хьаоалаш хеза ва со. Именно ЦӀечоша. Кхыча орстхоша оалаш хеза вац, именно ЦӀечоша оалаш хеза ва со из. Хьал? Малгобеке по улице Базоркина вахаш вар ЦӀечоев Мурад яхаш, воккха саг вар из цу хана сона юхера. Хьал лет 20 хьалха хӀама да из. Царцига по работе дӀачуваха вар со. Дика нах ба уж, валлахӀи, Даьла элчан вар ба уж, дика нах ба, дезал эздий кегий нах ма ба цун, иштта ба. Цо из вопрос хьоаяь чӀоагӀа новкъа хилар сона, новкъа даьлар сона. Аз Даьла Къуръан дув буъ шоана, ца ховш дош тултан деце, цхьа дош ӀотӀатеха, цхьа дош тӀера доаккхаргда ма дац аз цу къамаьла юкъе. Ва Мурад, аьлар аз, са гаргалонаш иштта яр из оастхоша, цу оастхо ва со, гӀалгӀа ва со, малув со, аьнна. ВӀаший гаргалонаш йоахкаш нах ма дий вай, цхьа къам ма дий вай, мишта дувцаш хӀамаш да оаш ераш. Къаман юкъе юкъ ехкаш хӀама ма дий оаш леладеш дар. Тийша болх ма бий оаш хьабеш бар. Иштта хилча, ой, шоана ма новкъа хул из, аьлар цо тӀаккха. Айха новкъа хилча, хьо хьо ва, со со ва Ӏа яхаш хилча. Мы ж должны быть одно целое. ТӀаккха сона цунна убедить дала дензар. ТӀаккха цхьа хӀама хаьттар аз цунга. Аз сага новкъа дале, аз сага халахетар хила дувцаш хӀама дац ер. ВаллахӀи, биллахӀи, бусалба сага чо е дувцаш хӀама ма дац аз ер. Нохчо вале, оастхо вале, гӀалгӀа вале. Аз хаьттар цунга. Нохчий мехка тӀом хьайна, ЦӀечой баьхка барий хьо волча, Ӏа гаргара нах баьхка барий? Баьхка бар, аьлар. ХӀа, аз аьлар, Даьла цаӀ веш, элча бакъвеш, хьажий вирдегӀа волча саг ма вий хьо. Хьо бусалба вале, хьо Даьлах тешаш вале, бакъдар алалахь сога, аьлар аз. Хьай Даьлах хьо тешаш вале, сога бакъдар алалахь. Ӏайха вирд доаккхача хьажий юхь Дала бӀарга ма яйталахь хьона кхоана доагӀача къематдийнахьа, хьажий Дала къайле цӀенйойла. Сога цхьа бакъдар ала деций, аьнна. Фуд из, аьлар. Цу хьай вежарашта тара хургварий хьо, цар оамал тӀа хургварий хьо, аьлар аз. Цу нохчашта юкъе бахача. ВаллахӀи, биллахӀи, тиллахӀи, бакъ ба шоана аз шуга дувцар. Эй, яхь, аьлар, ма чӀоагӀа аьлар Ӏа. Из эшал нах бар, аьлар, царех гӀулакх далацар, аьлар. Цо хьадаь къамаьл да шоана аз дувцар. ВаллахӀи, цо цу Мурада хьадаь, цун къонгаш латтар шоана чу. Хьал. ТӀаккха хьона, цигахь да цун. ТӀаккха аьлар аз, Мурад, аьлар аз, хьона новкъа ма хилалахь. Из культура а, из этика а, из эхь-эздел, из гӀулакх хьадар да хьона, Мурад, хьона новкъа ма хилалахь, аьнна. Тахан хьох доалар дий, аьлар аз, Ӏа гӀалгӀашкара хьаийца да хьо, аьнна. Сайна из новкъа хилар, аьлар аз, иштта. Кхы йистхиланзар из воккха саг. Хьажал, тахан укх мехка дахаш да вай цхьана. Тахан вай мохк ба ер. Вайца лорабеш наха лорабергбац вайна ер. Кхоана хьахулаш вайна тӀехьен тӀехьле а йолаш, вай хӀама ца дитача, вайца юкъе юкъ елча, малагӀа бусалба нах да вай, малагӀа дика Дала дергда вайна. Со кхеташ вац. Хьажал, мишта оал, со гӀалгӀа вац, е со оастхо вац. Со мо оастхо ва, со гӀалгӀа ва со. ХӀана аьлча, веками, веками дӀа-хьа гаргалонаш я, цӀий вӀашагӀийна дахаш нах да вай. Тахан гӀалгӀачун оастхочох дог ца лазача, оастхочун гӀалгӀачох дог ца лазача, ший мохках дог ца лазача, малагӀа бусалба саг ва из, фу саг ва из, со кхеташ вац хьона. Мишта дувцаш къамаьлаш да уж. Хьажал, аз дувцар даьдий цӀен тӀара саго сога хьадаь къамаьл да. ВаллахӀи, биллахӀи, тиллахӀи, бакъ ма да из аз яхар. Цхьа даьдий, маьр даь веший, виӀий сесаг я со, аьлар цо. Берлант яхаш яр из, хьалла Грозный, Зелёный рынка юхе бахараш. Цунца цхьацца гӀулакхаш леладора аз, базар лелаеш, цхьа хӀама деш лелар со. Е тӀом хьале, нохчашка тӀом хьале дар из. Цо сога аьлар, Ӏаббас, аьлар, цхьа йоӀ нохчашка я са, аьлар, шиъ гӀалгӀашка я, аьлар, цхьаъ йолошка я са, аьлар. Иштта. Аз Даьлах дув ма буъ хьона, аьлар, 18 йоӀ са тахан хилча гӀалгӀашка мара маьре юхатаргма яцар аз. Царга да эхь да, аьлар, эздел да, гӀулакх да, сагаца лоархӀам ба цар, аьлар. Иштта. Хьажал, аз кхалсаг яр Диниева Берлант яхаш, цига наха йовзаргья, нохчашта йовзаргья, цо хьадаь къамаьл да аз дер. ТӀаккха аьлар сога цо. Ӏаббас, аьлар цо. Даьдий Дала къайле цӀенйойла, аьлар, даьдас фу деш хиннад хой хьона, аьлар. Ший дезал на воспитани гӀалгӀашка ухийташ хиннаб хьона, аьлар. Цо хьадаь къамаьл да, аз сайгара деш къамаьл дац шоана, сона хӀамача хов. Е ший дезал бий, аьлар цо, гӀалгӀашка бутт баккха, ши даккха, гӀалгӀашка ихтаб хьона, аьлар, ха яккха. ГӀалгӀай эхь Ӏомаде, гӀалгӀай эздел Ӏомаде, гӀалгӀай гӀулакх Ӏомаде яхаш. Овлияо, уж дӀаухийташ хилча, уж гӀалгӀай нах, из гӀалгӀай мишта, фу къам да, хой хьона, аьлар цо. Иштта къам да хьона гӀалгӀай, аьлар. Валлахьи, дера, аьлар цо, жизни гаргало ергья ма яцар аз гӀалгӀа воацачунца, аьнна. Иштта аьлар цо. Из къамаьл хьадаьржа шоана Денниева Берлант. Валлахьи, дера, цхьа дош ӀотӀатеха дац, специально цхьа дош тӀера Ӏодаьккха дац. Сайна хьаькъал дӀакхаччаре, цо хьадийца къамаьл да шоана аз шуна дӀадер. Укх Даькъастенча мел дахаш долча къамах хов гӀалгӀай фу къам ба. ГӀалгӀай эхь-эздел мишта хиннад хов. ГӀалгӀай фу гӀулакх долаш нах хиннаб хов. ГӀалгӀайх маӀача сага эхь хиннад ший цӀий долаш вола саг, ший дов долаш вола саг, ший саг вийна волаш вола саг кхалсага цӀаводаш хилча, цун дов де эхь хиннад гӀалгӀашца. Цунах герз тохар эхь хиннад. ГӀалгӀайчоа эхь хиннад ший моастагӀчоа ший юхь духьал герз ца тохаш, букъ тӀехьашкара герз тоха эхь долаш хиннад гӀалгӀашта. ГӀалгӀачоа эхь долаш, кӀезига долаш хиннад, ший коа чуийккха хьона, шийгара гӀо дийхача, ший саг вийна волаш вола моастагӀа, цо цунга а ца даьккхача, цо защитить ца деш хилча, гӀалгӀашта эхь хиннад. ГӀалгӀай иштта къам да. Тахан гӀалгӀай шоай культура а йолаш, исторически памятникаш а долаш, шоай мохк а болаш бахаш нах ба. Е гӀалгӀай фу нах ба аьлча, чӀоагӀа толерантни нах ба ераш. Массарех шоай воша хеташ ба ераш. Массашца вошал леладе гӀерташ ба. Но гӀалгӀашца вошал лоацаш а, ва гӀалгӀай кӀалдиса хӀама хьаллоацаш цхьа къам сона дайна дац укх Северный Кавказе. Со укх дунен чу ваха 61 год да. Тахан е хьачуухаш долча роликашка дукха ладувгӀ аз. Нохчаша йоах: «Ай, фу бе да из, вай вежарий ма дий шинга хилча, тха хилча». Акхбарзера денз Ӏа вай лаьтта дӀа а лаьца, бахаш ба нохчий. Вежарий да вай, вежарий тайп-тайпара хул. Вежарий. Воша дика хул, воша во хул. Тахан дика воша волаш нохчочо хьахьекха цхьа хӀама дац гӀалгӀашта. Исторически хьадоагӀаш цхьа моттиг яц гӀалгӀашта хало тӀаенача метте нохчаша гӀалгӀай оагӀув лаьца. А гӀалгӀаша шоай оагӀув лаьца бий нохчашта хов да. Нохчашта юкъе бахаш болча олий цӀентарча наха гӀалгӀай га даьккха деце, гӀалгӀай оагӀув лаьца беце, цхьа моттиг яц нохчаша гӀалгӀай оагӀув хьалаьца. Нохчий, я вас всех не сравниваю под одну рамку. Но хӀаьта дикадар дика да, водар во да оалаш хезадац сона оаш. Нийса, ер нийса да, ер харц да оалаш хезадац сона. Хьажал, 44-м году цхьан Сибрех дахад вай. Шоай оагӀув гӀалгӀаша цу мехка хьа мишта лаьцаб дика ма хой шоана. Шоана боккхийча наха хьадувцаргда шоана. Шоашца казахаш мишта хиннаб хов шоана. Шун оагӀув гӀалгӀаша мишта лаьцаб хов шоана. Из молодёжа хац аз деш дола къамаьл. Са ханара болчарнеи, са боккхагӀа болча, сол боккхагӀа болча нохчашта дика хов шоана из. Шоай оагӀув хьа мишта лаьцаб, шоашца вошал гӀалгӀаша мел леладаьдий хов да шоана. СибрегӀара вайнах цӀабаьхкача хана, из Пригородный район дукха из хьа ца йолташ къахьийгар нохчий ба шоана. Хьажал, Захарченко яхаш заместитель хиннав Гайрбеков. Хьал, цу Захарченкос телеграмма енна хиннай, данныйш долаш, бокъонца бакъдолаш хӀама да шоана аз шоана дувцар. Цо телеграмма енна хиннай Москве, гӀалгӀай мохк зӀамига ба, гӀалгӀай лаьтта дац, экономически хала хургда гӀалгӀашта, из Пригородный район дӀалой. 33% гӀалгӀай лаьтта хӀирашка дӀадала вӀаштӀехьа дац аьлча, Гайрбековс из телеграмма мо еннай, аз обещать даьд Москве, из Пригородный район хьоаергьяц аьнна. Гайрбеков ва шоана дукха цига къахьийгар. Гайрбеков, цун окружени. Хьажал, из цхьа хӀама даьд нохчаша. За счёт этого кхо район хьаийцай, 10 гӀалгӀай мохк чубаххал. ХӀаьта а нохчашта тоъац. Бусалба нах баларе тоӀа дезаш дар царна из хӀама. ГӀалгӀашта хьабенна мохк ба тахан нохчий тӀабахараш. 10 мохк гӀалгӀай дӀачубаххал боккха мохк ба царна беннар. Хьал, благодаря Пригородному району. ХӀараш выхлопотать даь, нохчашта из подарить даьд, гӀалгӀай мохк дӀабаьккхаб. Из Гайрбеков тахан бакъдунен чу ва из. Ший даь дика, ший даь во цига ховргда цунна, ше фу даьд. Ер дуне цхьаннена даьха дац. Ер дуне цхьаннена даьха дац, но ший даь дика цунна ховргда цига, шийна ший дӀаваха ва из цигача. Из Гайрбеков веннача хана кинотеатре Лермонтова Ӏооттадаь да-кх. Гроба чу Ӏочувелла, кхаь дийнахьа венокаш ӀотӀабехкаш, гӀазкхаша соболезновани еш цига иллар цун да-кх. Иштта валар хилар цу сага. Сона хац, из фу саг ва, Далла ховргда, цун дар Дала взвесить дергда, Дала дийга кхел. Массадолча хӀамах кхел еш ва Даьла. Лаьтта тӀа Ӏодижа гӀар лаьттан кӀал дахта кхел ергья аз, аьннад Дала. Кхел йоацаш хӀама дац шоана. Вежарий-м да вай, но тхох Ӏобаш вежарий-м дац шоана. Из гӀалгӀашта ха дезаш дар. ТӀаккха дӀахо дӀагӀоргда вай. В 92-м году со Грозне ваьха ва, нохчашта юкъе хьалкхийна ва. В 92-м году тӀом хьайнача хана телевизора чу Ӏохайна, цу чу баьхача гӀалгӀашта, нохчашта бӀаргадайна хӀама да шоана аз дувцар. Цхьа воккха саг вар, хоза иман долаш бусалба саг вар Ӏохайна. Цо къамаьл дир. ГӀалгӀашта, хӀирашта юкъе дов эттад, аьлар. ХьатӀаийза арми я, аьлар. Шоай Даьла, пайхамар да шоай. Аз дехар ду шуга, со кхайка шуга, бусалба нах ма дий вай. Цхьа вирд долаш нах да вай. Цхьацца овлияаш, цхьа общий овлияаш болаш, цхьа дезал да вай. Шоай Даьла, пайхамар да шоай, аьлар цо, цунна гӀалгӀашта орцагӀдовлаш, аьнна. ТӀаккха аьлар цо: цу гӀалгӀашта-м вайгара хӀама эшацар, аьлар, герз дац гӀалгӀашка. Хоза къамаьл даь, из воккха саг дӀаваьлар, телевизора чу ловзар дӀадоладелар. Дакъий хьахьокхаш, ловзар тӀехьа оттадеш, оскорбленеш еш, ловзар хьаца. Цхьан нохчочо телевизора чу Ӏохайна: хоза хӀама мичад вай леладер, фу тӀа оаш леладер, аланзар. Е общественникаша аланзар, е цхьан саго аланзар, е дийшача Ӏаламнаха аланзар, е хӀама харцахьа да шоана, аьнна, аланзар. Цу чу даха-дахаш тхона гӀалгӀашта бӀаргадайна хӀама да из аз дувцар. Со да, Далла хьалха ма хозий аз деш дола къамаьл. Со харцлу, бакълу Далла хов. Из хӀама тхона бӀаргадайна да. Из тӀом дӀабаьнначул тӀехьагӀа уж дакъий хьа а оттадеш, нохчий дийна болча хана хӀама хургдац, нохчий кӀентий дийна болча хана яхаш. Дукха шу даланзар нохчашта цул бӀехадар хьахила. Ши шу даланзар, ши шу далале хьахилар. Даьди Илез воацар поддержки саг воацаш бар гӀалгӀай. Даьди Илез, овлияи цӀентар нах. Хьажал, из Дудаев хьатӀавоагӀача хана ингушский вопрос решиться де долаш яр, оаха отделиться даьд от России, аьнна, из цхьа тийшаболх, тӀаккха а тийшаболх бир тхона нохчаша. Ай, Даьла, пайхамар да шоай, нохчашта тӀехьа, Даьлах кхераш болча нохчашта тӀехьа, шоай Даьла, пайхамар да шоай, Россех дӀахада ма яха, шоай безам бар хьатӀавоалаве, тахан боккха тийшаболх ба вай гӀалгӀашта беш латтар. Вай бахьан е лаьтта хьацалуш латт шоана гӀалгӀашта, нохчий ба шоана къамаьл даьр, цига митингашта къамаьл даьр ба шоана нохчий. Иштта хӀама тхона из вошал леладаьд тхо нохчаша. Базар тӀа гӀар яьлча шин сага, базар тӀа хьона цу тӀом баьлча нохчашта, гӀалгӀашта юкъе, шоашта хӀирашта тӀара фуннагӀа даьр да шоана, маннагӀа даьр да шоана, яхаш, уж къамаьлаш дийцар цар. Из тӀом хьатӀабера цар шоашта. Советник иорданского короля волаш, Ӏадал Бакъи яхаш саг вар, укх нохчий мехка ва а вена, чӀоагӀа къамаьл дир цо нохчашка. Цо аьлар, со вайтав, аьлар, бусалба паччахьо, шо харцдаьнна латт, шо нийсде аьнна, Ӏа аьнначунга ладувгӀаргда аьнна. Укх мехказа массаза аьнна, вена ва со, аьлар цо, цӀа са юхь яь дӀадаха дац шо, аьлар. Даьлагара тӀом бехаш нах да шо, Дала тӀом ма лургба шоана, аьнна. Беженцаш хьаара баьнна Буро тӀара, уж бахьа моттиг йоацаш, Серноводски курорте мукъагӀа разместить де а кхаьна аьлча, деррига къам ара даьнна, цу Сунженски районе, цу бахаш бола нохчий хьаара баьнна, цхьа саг хьачувалийтаргвац аьнна дӀаэттар нохчий. Из вошал даьд тхона нохчаша. Из бакъдолаш ма дий из, шоана ха ма хой аз дӀадувца къамаьл бакъдолаш нохчий. Из вошал даьд оаш тхона. Тахан а тийша болх. Хьал Роснефтё вӀашагӀбелла, жугташа вӀашагӀбелла тийша болх ба ер. Жугташа хьалеладе дезаш хӀама да ер. Кхоана шоай тӀехьенашта мо наследство ю оаш нохчий ютараш. ГӀалгӀай мохк бусаргбац шоана, цхьа пядь земли юсаргьяц шоана гӀалгӀай мохк. Шоана юсаргья моттий. Аз ладийгӀад Кадырова къамаьлага, хӀанз цо шуга деш доагӀа. Ше раьза воацар хьалве, укхаза доказать де, фуннагӀа дар де, тха-м кхы а да цига лаьтташ яхаш. Из аппетит гӀалгӀай нохчаша умерить ергьяц шоана. Е перестройка йолаенна, е кегар болабеннача хана нохчий мехка Назрань мара гӀалгӀай мохк бац, дӀахо мел бар тха мохк ба яхаш къамаьлаш телевизораш тӀа хьадаь нах ба уж. ГӀалгӀай хӀирий вӀашка кхохкабенна латтача хана нохчий делегаци хьалаэха. ХӀирашта кӀувсабенна: «Мы братья, между нами никогда не будет недоразумений», аьнна хьабаьхкар. Хьабаьхка, ер бакъда, ер хаста ала деза декхар долаш бар уж вай вежарий шо хилча тхо, тха вежарий шо хилча, вежарий да шо, цхьа бусалба нах да вай. Но вежарий тайп-тайпара хул шоана. Вежарий дика хул шоана, во хул шоана. Но дика воша хинна оаш хьабӀаргадайта хӀама дац шоана нохчий. Дег чура новкъа долаш ях шоана. Шоана юкъе хьалкхийна ва со. Шоана юкъе, цу нохчашта юкъе хьалкхийна ва со, нохчий закон хов сона, кхыдар хов сона, дола хӀама хов сона. ГӀалгӀай мехка тӀом хинна, войскаш хьалчуйоалаяь, хьал Слепцовский дина, Сунженский районе нохчий граница дина хьа войскаш Ӏооттаяь, Грозный хьалчувоагӀаш вар со. ХьалчувоагӀаш хет сона: «АлхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба-кх ер нохчий тхона юхе бахаш». ВаллахӀи, биллахӀи, тиллахӀи, сай дагахь хинна хӀама да аз шоана дувцар. Далла хоастам ба-кх ер нохчий балаш а, укхаза дӀачуваха йиш йолаш а, Далла хоастам ба-кх ераш балаш яхаш, хьалчувахар со. Со хьалчувахача, са лоалахо вагӀар, тха лоалахо вагӀар, сол дукха воккхагӀа вар из, лет на 30 сол воккхагӀа вар из, воккха саг. Тха цӀагӀа вахар из. Са цӀагӀа хьачувена вагӀар из. Никъ дехьа дагӀар тхо. Цхьа дезал мо хьалкхийна нах дар тхо. Цо сога аьлар: «Ӏаббас, — аьлар, — фу йоах Ӏа?» — аьлар аз. «Ислауди, фу йоах Ӏа?» — аьлар. «Бакъдий, — аьлар, — гӀалгӀаша шоай зудабераш дӀатӀакхийлаш эскара, эрсий эскара дӀателаш бакъдий?» Хьажал, бусалба саг ва со, дог деха воагӀаш ва со. Са юхе вагӀаш са воша ва, сога хьаду къамаьл да из иштта. ЧӀоагӀа новкъа хилар сона. «Ислауди, — аьлар аз, — фу йоах Ӏа?» — аьлар. Аз сага новкъа хила дувцаш дац ер, бакъдолаш хинна хӀама да аз дувцар. «Ислауди, — аьлар аз, — хьа цӀагӀа дукха ма бий мехкарий?» — аьнна. «Ба», — аьлар. «ГӀалгӀаша шоаш раьза болаш телий уж дӀа?» — аьлар аз. «Йовхий, — аьлар, — шоаш раьза болаш телий, цар хӀама де дац, яра, шоаш раьза болаш ма телий цар гӀалгӀаша уж дӀа. Хьа а боагӀаргба шоана, шуга хоаттаргбац шоана. Шуга разрешени хоаттаргдац шоана. Даьлах кхераш нах дац шо, Даьлах, бусалба динах. Со цецваьннав шух, — аьлар аз, — оаш леладеча хӀамашта». Тха гонахьа баьха нохчий эздий нах бар, аз со царех Мухьаммад валас, Даьла возаллар бар, дика бар, эздий бар. Тхо Ӏоарадаьлча, цхьа пахашка тха яа яйнадар, 94-м году тхо Ӏоарадаьлар цу чура. Тха хӀама лорадеш баьгӀа-баьгӀаб, царех ала хӀама долаш вац. ТӀаккха боевикаш баьхка-баьхка, тха цӀа лаца беча арабаьнна, е цӀенош наьха да, е цӀенош оаш лоацаргдац аьнна, цигача а хоза мужество проявить даь, хоза гӀулакх лаьцар цар. Доацар ала йиш йолаш дац. ТӀаккха тхо всё равно укх чу гӀо да аьлча, хӀана даьр гӀо дац, царех саг укхаза хьал ца веча аьнна, Ӏо а баьхка, тхо хьалдоаладир. Тха зӀамагӀа вола вошага из дӀааьннадар цар Ӏобаьхка. Кхы цхьалваьча сагага из дӀа ца оалаш, Грозный ваха вар тха зӀамагӀа вола воша. Сиха саг, аьрдагӀа саг ва из. Татта ЖКХ дӀачувахача, ший воагӀалга ма хайнгахьа дакъе, ЖКХ начальнико ший ниӀ дакъайлар, аьлар. Сайна хьа а хозаш ниӀ къайлар цо, аьлар, кура хьаарахьежа со воагӀар бӀаргавайна. Секретарь ягӀар, аьлар, Ӏохайна. Секретарьга аьлар аз, аьлар, мичав из? Ваха вац, цу чу воалл из. Сона хьахазар цо ниӀ дакъалуш. Цунга дӀаалалахь, хьо мукъа нах кхы вац хьона, цу чу дӀачухоабелахь, саго хӀама дац. Аз царгара дахьа дац хьона, царгара дахьа дац хьона. Аз лично хьогара цӀа дахьа да хьона. Аз ишколе кӀага мӀарг бетташ лелаваь саг ва хьона. Цунга дӀаалалахь, аз дӀадувцар дӀа ма хозий цунна, хӀаьта дӀаалалахь аз дӀаяхар. Хьо мукъа нах кхы цхьаькха вац хьона, тха цӀагӀа Ӏа саг чу ца хоавой. Аьнна, хьавена, иштта дисар тха цӀенош. Цар шоаш мел цӀенош даьхад, фу леладаьд, фу даьд, мел гӀазкхий боабеш, и хьал доахаш, шо чу нах Ӏочубехкаш, чу баьхаб. Берригаш нохчий я не равняю под одну марку. Но тем не менее, ер харцахьа да шун оалаш саг вар цига. Хьал тахан бусалба нах да яхаш нах да вай, чӀоагӀа бусалба нах да йоах вай. Дийшача наха хьаоалаш хьахеза ва со. Ший доацаш дола лаьтта хьалаьцача сага кхоана доагӀача къематдийнахьа ворхӀ лаьтта сомал мизан-тараза тӀа къиношкахьа дужа да цунна. Ну, цунах из уйла еш, цунах беспокоиться деш нах бац, саг вац, е сага бала бац цунах. Сона хов, мел торжество я тахан Чечне из хӀама хьахинна. Хьадаьраш мунафикъаш ба. Бусалба нах бац, бусалба да-м йоах тхо, хьажий вирдех да тхо йоах, бусалба да-м. Но мунафикъ воацача саго хьадийша йолаш хӀама дац. Бусалба наьха догамаш дохадаь, харцо хьалтӀаяьккха, бакъо ӀокӀал а эхта, хӀама хьаде дац. Мунафикъ воацача саго, бусалба саго хьадеш хӀама дац. Ер мунафикъаш ба ераш леладераш. Говра керасто хьаде аьнна, мунафикъ наха хьадеш нах да ераш, хӀама да ераш. Казахстане хьона поднятие целины йолча хана, Хрущев хьатӀавена волча хана, Хрущева из четыре области казахских, северные области передать де, Россияна передать де деза экономически. Казахстан не в состоянии поднять эти земли аьлча, сай даьша дувцаш хьахеза ва со, метр 50, метр 40 волаш председатель правительства ва из, цу хана Мишлохов. Председатель Совета министров Казахской ССР вар, казах вар яр, хӀанз цӀераш йоахаш бувцар цар, сона дагабагӀац. Цо аьлар яр: «Это достояние казахского народа. Это не чеченское, то есть это не казахская, это русская, не Хрущёва земля, и это не моя земля. Никогда я не подпишу». Из ала чӀоагӀа денал дезар цу хана, из расстрелять делла хӀама да из. «Я знаю, что меня снимут с поста, но я никогда не соглашусь на передачу этих областей». Из бахьан тахан Казахстане йиса областеш я уж. Цхьан саго даь хӀама да шоана из хьал, цхьан казахо даь. Вай нахах дош мишта дош, е нохчий башац, е гӀалгӀай башац, вай мара къам кхетац вай. Цу цхьан саго, цхьан казахо даь хӀама дар из оалар тха даьша дувцар. И так эти земли остались в составе Казахстана. Тахан Нохчий мехка бахаш болча бусалба наха цу Кадыровга дӀаала дезаш дар. Тахан Ӏа ер лаьтта хьай доацаш хьалаьца дале, кхоана къематдийнахьа Дала балийна оттавергва хьо. Тахан дунен чу оттавергва, кхоана къематдийнахьа оттавергва. До седьмого поколения оттавергва Дала балийна. Оттавергволга бакъда. Уж тиранаш бий, мировой тиранаш, цар валар, цар из мишта хиннад шоашта хьажалаш. Сона хац бакъдий, Романов день рождения, цхьа юбилей справлять де Грозне кечлуш ба йоах. Нийса да, хӀана аьлча нохчий кӀезига боабаьб цо, дукха боабаь хинна баларе, цхьа хала мегар цига. Хьажал, тахан из Романов мишта ул хьажа. Цун Дала беш бола бекхам хьажа. Наглядный примераш я шоана. МаслаӀат да шоана. Во хӀама хьадеш сага Дала беш бола бекхам тахан дунен чу адамашта бӀаргабайташ, кхоана къематдийнахьа хьадеш ба шоана. Бусалба наха деш хӀама дац оаш хьадаьр. Цар хьадаьд из, но нохчий къам шоаш цу хӀаман раьза ба, раьза бац хьаала дезаш бар. Е хӀама нийса да, нийса дац. Цу Ачхой-Мартановски, Ачхой-Мартановски бахаш болча нохчашта цига кашамашта дӀачубаха хьажа мара беза, цига дӀабехка бохка нах малаш ба. Шоаш баха цига хьажа бахкалехь. Цига бохкаш бола нах шо хьожий, тӀаккха ховргда шоана уж лаьтташ хьанна да шоайга. Тахан Малгобекский район. Хьал цхьа каш дац шун цу укх Малгобекский районе, цхьа каш, хӀанз современный хьадаь кашамаш мара. Хьал. ХӀаьта тха да из ях оаш. Хьал. Если уж лаьтташ шун дале, шун надгробный плиташ, шун кашамаш, шун хӀама, шун хала деза шун. Но у вас этого нету. Но тем не менее, шоай да ях оаш. Тахан оаш, тахан гӀалгӀашта оаш лелабеш бола тийшаболх бий. Укх ма, цу хӀираша баь беце, кхы цхьанне оаш беш бола тхона тийшаболх цхьанне баь бац шоана. Испокон веков да шоана из, тахан дац шоана из. Массахана хьаденад шоана из, иштта долаш. Постоянно тхона тийшаболх беш хьадаьхка нах да шо. Бусалба нах ма дий вай, аз Даьлагара дех, аз Даьлагара дех, из хӀама вӀашагӀделлача наха, из хӀама вӀашагӀделла, из фуд ховш, из харцахьа долга бараш мара яхац аз. Аз фуд ца ховш, аз нийса ца моттачарна хӀама яхац аз, царна Дала уж нийсача новкъа боахалба. Е тийша болх вӀашагӀбеллача наха, гӀалгӀашта юкъе, нохчашта юкъе, е тийша болх хьабеш нах, ер хьадеш нах, нагахьа санна ер дика дале, ер дика хӀама цар хьадаь дале, къахетаме волча ший Дала эзар дика долда царна. Нагахьа санна ер харцахьа долга ховш, ер хьадаь болаш бола нах бий, ер хьадеча дика хеташ болча наха, къахетаме волча Дала, Даьла жоп луш ва дог дехача сага. Харцо тӀа а ена дог дохадеш сага Даьла жоп луш ва, сийдолаш вола Даьла, я Архьамар-Рахьимин. Тахан тха мехка тӀалатташ дола хӀама ховш ма вий хьо. Хьай хазале духьа, хьай воккхале духьа. Тхо нийса даларе, тхо къинош децаре, тхо имана лакха даларе, тахан тхона хӀама тӀадахьа дара, ер тхона Ӏа хьатӀа дена хӀама, тхо зе а, оаха фу ду хьажа дена, Ӏа даьчох хьа кхела раьза да тхо, сийдолаш вола Даьла. Хьай вазале духьа, хьай воккхале духьа, ер тийша болх белга ховш, ер хьабеш боахкача наха, ер хьабаьчоа, ер дика хетачоа, хьай кхел елахь, тахан дунен чу эзар бала лелахь царна. Миска нах маьрша а болаш, тахан дунен чу эзар бала байталахь цар коа. Кхоана къематдийнахьа ший йоагӀаш йола кхел елахь царна, сийдолаш вола Даьла. Сона тӀехьа бусалба мел волча саго, ший аз деча къамаьла раьза волча саго Даьлагара дуӀа де, дуӀа тур да, бусалба наьха тур да, тахан вайна низ дӀа ца кхоачаш латташ хӀама да ер. Ераш мунафикъаш вӀашагӀделла хӀама да, бусалба нах вӀашагӀделла дац ер, мунафикъ нах ба ераш вӀашагӀделлаш. Кафирашца барт а баккха мунафикъ наха леладеш хӀама да ер. Е чеченский аппетит тахан со цига яц шоана. Аз тахан дӀаяхачунга, валлахӀи, со цига ма яц шоана цар аппетит. Но нохчий халаш. Шоай тӀехьен, шоай тӀехьлен тийша болх бу оаш бераш, шоай хургйолча тӀехьен тийша болх. ХӀана? Гайнза ганза цӀа гӀалгӀайнца нохчашта юкъе цӀий оттаду оаш. Бехк хьанна ба шоашта ма хой шоана. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Аз Даьла Элчано сага халахетар де, саг униза де, сага тийша новкъарло е даь дац къамаьл, е са къамаьл новкъа хиннача сагах сайна къинтӀера валар дех аз. Аз дӀадеш дола къамаьл бакъдий, бакъдеций, нохчий шоай боккхийча нахага дӀахоаттаду оаш. Царна хов шоана. Цу районе бахача нахага хоаттаду оаш, кашамаш дӀачудаха хьажа мара дезац шоана. С каких времён цига гӀалгӀай бохк дӀабехка? ТӀаккха ховргда шоана. Харц дар, бакъ дар, тӀаккха ховргда шоана.